Þú varst heppinn að rífa ekki úr honum. Þú varst heppinn að rífa ekki úr honum. Varst ekki að fara að kasta þegar hann tók? Þú varst að fara að taka kast þegar hann tók? Já. Ég sá þegar hann tók. Já, það? Já. Já, ok. Ég sá bara hans góða hlutur. Já, já. Lyfti í stönginni og Já, já. sá hann sagt. Ég held þú hefði verið að taka kast, sko. Og hann hefði tekið akkurat. Betur með þá sá ég hann tók. Það var engin óli ferð á honum, bara svo það. Já. Ég náðu svolítið á mynd. Vöðluhittarinn hjá mér, hann er ekkert búinn að fara í gang í dag. Hann er bara hann. Það gengur bara reglulega hjá mér. Hann var mjög góður í gær. Og alveg glataður núna. Það er bara... að því mér er nefnilega kalt, sko. Ég hefði viljað fá hann í gang. Hvað ætlar að drösla honum inn í næsta veiðistað? Ha? Það ætlar ekki að láta hann færi í veiðistað. Hann er lagstur hérna. Já, það er góð þessu náttúrulega.